Hagop sa CCTV video sa sarong gasolinahan sa Barangay Santa Teresa, Malilipot, Albay, ang pananalisinin tulong dai panabibistong kagibo sa nakaparadang boom truck sa nasabing gasolinahan mag-aalas 11 udto kan Lunes, Desyembre 26. Sa video, mahiling ang pagbaba kan driver kan boom truck na binistong si Alan Pimentel Asaytuno kaibanan ang sa iyang pahinante nga ni magpakarganin gasolina. Hiling man sa video na bukas ang bintana kan truck. Mantang nagpapagasolina, mahiling man ang naglalakaw na tulong persona pasiring sa truck. Sarong nakaitom, nakapula asin nakastripe na bado na anas nakasulot nin bonnet. Nagpasiring ang mga kagibo sa driver seat asin marikas na kinua na walat na body bag ni Asaytuno, laman ang mga importanteng ID siring kan SSS, TIN, Pag-ibig, driver's license, PhilHealth ID, duwang ATM, ORCR nin motorsiklo asin kantidad 1,500 pesos na kwarta. Sigun sa Malilipot Municipal Police Station, dahi na sa inda na ipaabot ang insidente. Alagad patanid kan hepatura, perming pasiguruhon ang mga pigmamanayang bihikulo asin da ibasang na magwalat nin gamit digdi, hulit na nagiging mainit-inis sa mga mata kan mga maraot na elemento. At ang mga kriminal ay andyan lang po sa paligid at naghihintay lang ng opportunity para makapagsagawa ng krimen. Huwag natin silang hahayan. At kung meron man po kayo na napapansin na mga kahina-hinalang galaw ng tao, i-report ka agad sa amin. Katakot kaini, nanindugan man ang gasolinahan na mayo sindang naging pagkukulang sa nangyaring insidente. Pigbalo pa man ka news team na kuanin pahayag ang driver kan truck na nabiktima nin pananalisi, alagad mayo pa ining kasimbagan sa pangyayari. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.